Мин армияҕа 60 сыллаах улааттым. Онно Сахалиҥҥа службалаабыта үс сыл. ЗРБ диэн военнай чааска, зенитная ракета войска диэҥҥэ. Мин онно службалыы сылдьан өссө үөрэнэн, младший лейтенант званиетын ылан дьиэ биллэрэн кэлбитим манна. Ол онно Майаҕа кэлбиппэр мин строй учаастак үлэлээбитим. Ону аллараа уопсай дьиэлээхтэри Яска диэн оҕонньордуун быыкаа хоско уруккута хонтуора эбит. Онно олорбуппут. Ол онно олордохпутуна буоллаҕына, бу буоллаҕына Ольга буоллаҕына сэбиэккэ секретарь эбит. Биһиги тоҕо быыбарга оннук маннык туохтуур элбэх ону дьэ кыыһын кэлэн барда Дьиляска. Ону ханнык кыыһын кэлэн барбыт мин билбэт буолан. Кыыһын суох курдук этэ да кыыһын кэлэн барда дииллэр. Үлэтинэ сыдьаахтыыр буоллаан үлэ көтө. Онтон буолла ити урукку Манчаары кулуубар киэһэ Халлаан киһибитинэн дьэ таансыга бардым. Ону диэбитин арай биир кыыс истиэнэҕэ өйүнэн бара турар. Соҕотоҕун. Соҕотоҕун. Ону тоҕо оһоҕотоотор атыттан баран күлүү дьаллар оһоҕу тула. Ону мин тиэмэни гынаммын дьэ онтон да билсээммит Дьэ бу ыал буоллубут. Онтон иккиэн туохха бааппыт үөрэххэ. Мин ЯГУга киирдим, техническэй факультекка инженер-геолог үөрэҕин 5 сыл үөрэммитим, онон бүтэрбитим. Ольга буоллаҕына финансовай техникумҥа үөрэммитэ, Госбаан үлэһитэ, секретарь этэ. Кини эрдэ бүтэрэн тахпыта, мин буолааны куруук поляҕа барабын, куруук поляҕа барабын. Онтон онтон кэнники онно-манна үлэ көрдөһөн көөппүт бүтэрэн баран биирдэни партия үлэҕэ ылбат барыта толору. Биһиги бу уопсайынан бу саха оҕолорун университетка бүтэрбит геолог оҕолору олох ылбаттар эбит. Онно барыта ньуучалар да хохуоллар, тойоттора. Инньэ гынан таах быраҕам истим. Онтон кэлэмин дьэ бу Ольганы билсибит киһибиттэн эрэллээх табаарыспын кэргэн ылан дьонтон ата олоробут. Дьэ, онтон ата дьэ бу да кэпсиэҕэ. Ити киирии тыла. Онтон биһиги мин дьиэтэ суох буоллаҕым дии. Оскуоланы хаҥа бүтэрэн 62 сыллаахха бүтэрдэ оскуолатын бүтэрэн. Манна 62 сыллаахха комсомол оройуоннааҕы комсомол тугар тех секретарина киирэн үлэлээбитим. Ол үлэлии сырыттахпына Филипп Гаврильевич уонна Мучин Матвей Васильевичтаах били секретардар буоллаҕа дии. Филипп Гаврильевич первый, Матвей Васильевич второй. Ол сылдьаммын били дьиэтэ уһуотум. Ыалга олорбутум Прокопьев Егор диэннээххэ. Кэргэнэ буоллаҕына Прокопьева Христина диэн этэ. Кини сберкассаҕа эмиэ бухгалтерынан үлэлиир этэ. Оҕолоро уһуо этэ. Ону Егор бииргэ төрөөбүт тугун эдьиийин оҕотун ылан ииппитэ. Таня диэни. Ол билигин манна Майаҕа баар. Оҕолордоох дьиҥинэн оҕото элбэх буолуохтаах кини. Уонна улаатаннар уже үлэһит буоланнар туохха онно-манна бардыга кэллилэр. Ол да буоллар кини ол дьонун дьиэтигэр олорор Таня. Уонна ол олороммун туохха райком комсомола үлэлии сыттахпына арай биирдэ Филипп Гаврильевич ылларан ылла хоһугар. Уонна эттэ эн валютировкаҕын биэр эрэ диэтэ. Туохха дии? Валютировка диэн тугуй ол дии? Майа иһигэр депутакка кандидакка туохтугун хайабылыанньа биэрэҕин диэтэ. Сөбүлэһии дии. Ону толкуйдаан көрөн бараммын. Дьэ киэһэ үлэм чааһа бүтүүтэ туохтуом диэтим. Быһаарыам диэтим. Уонна ыҥыран ылла эмиэ киэһэ. Хайа туох дьиэтин дии. Аты суруйуом этэ ол гынан баран туох дьиэ суруйарым буоллар диэн. Оттон политрукка сөбүлэһэбин дии. Суруйдаам дии. Ол суруйан бараммын арай Аҕай хонугунан уже ыҥыран ылла уонна эн билигин туохха сотору быыбар буолар, ол онно эйигин туохтаатыбыт диэбитэ. Сельсовекка докумеҥҥын биэрдибит диэбитэ. Оттон арай биирдэ ыҥыран ылла сельсовет, онно Говорова Пелагея Ивановна диэн үлэлиир этэ, председатель. Сэкирэтээри буоллаҕына суох быһыылаах. Арба, ол иһин буоллаҕына ол киниэхэ сэкирэтээр оҥорбуттара. Ону сэкирэтээрдии сылдьаммын арай Пелагея Ивановна ыйыттаҕа дьэ эн ханна олороҕун уонна ийэҥ эҥин баар дуо диэтэ. Ону суох ийэм суох. Сэттэ сылы быһа Майа балыыһатыгар ыалдьан баран дойдутугар таһарын көмтүм диэбитим. Онтон эттэ, оо дьэ, туох баҕайы эбит дии, соҕотох эбиккин дии уонна ыраах баҕайыттан сылдьар эбиккин диэн ити сэбиэскэй түгэҕэр почти баар этэ ол дьиэ. Онто сылдьар этим. Онтон эттэ, бу советскай иккитигэр Саҥа дьиэ тутуллар, ол онно эйиэхэ кыбартыыра биэрэбит. Оҕотох ийэ туоҕунаан дьэ, огдообо оҕотунааҕын, сэрии сылын оҕотоҕун иһин диэн. Олох балтаччы миэхэ инньэ диэбитэ. Оттон арай туох туттардылар күлүүс. Итэҕэйбэтим. Наһаа үчүгэй Ону буоллаҕына хайда эрэ Били ыал муннугун наар кэтээһиччибит киһи буоллаам дии ийэминэ дьиэтэ суох буолламмыт. Аҕам буоллаҕына эрдэ сэриигэ түүрдүөн биир сыллаахха баран баран түүрдүөн икки сыллаахха антах Украинаҕа онно уҥуоҕа баар. Онно өлө братскай могилаҕа көмүллэр. Онно онтон мин күлүүс тылы ылан бараммын хайда эрэ ытыахпын баҕардым. Оннук буо. Дьиибэ баҕайы. Буолар буоллук. Үөрүүгүттэн даҕаны уруут да биэрбэккэлэр диэҥҥин дуо? Оннук. Батта. Оттон дьиэбэр көһөн кэллим. Кэлэн онно олордум. Олороммун аны ким соҕотох буоллаам. Арай эмискэ баҕайы эдьиийим Петицина Анна Федоровна Тааттаттан уоппускаҕа кэллэ. Ол кэлэн баран миэхэ кэлбит. Уонна эттэ, мин манна Майаҕа хаалабын, уоппускам бүттэҕинэ да барбаппын диэтэ. Онтон ыла ол миэхэ олорон ити сельхозтиэхиникэ детсадыгар ол пенсияҕа таххыар дылы онно үлэлээбитэ баспытааталына. Билигин баар. Билигин ити Исаеваҕа онно олорор. Кэргэнэ буоллаҕына Попов Николай Николаевич бу соторутааҕыта анараа дойдуга аттаммыта. Эмискэ баа ыалдьар. Син бииргэ олорбуттара диэнтэн туох Биэһэн биэһэн сэттэ дуу, биэһэн аҕыс туһуллара буолар. Бу сотору булуохтаах этэ. Онтуоларыгар көһөн тиийбэтэ, тиийбэтэ ол күтүөтүм. Онтон аны мин туохха финансовайга били үөрэнэ киирдэм дии. Ол киирбиппэр, ол дьиэбэр ол эдьиийим Анна Федоровна хаалар уонна буоллаҕына хомсомуолга үлэлиир ким диэн кыыс Попова Нюта диэн этэ дуу кыыһым аата. Билигин Тааттаҕа баар. Социальнай үлэһит. Өссө хоту. Онно баран олорон олохсуйан өссө кэргэн таххан биир кыыстаммыт этэ. Ол кыыһа баар үһү. Оттон бэйэтэ өлбүтэ. Аҕай аһыллаата. Уонна ким Колосова Евдокия Ивановна кими Колосов Кешаны кытта Иннокентий Дмитриевиһы кытта онно олорон ыал буолбуттара эмиэ. Мин дьиэбэр олорор. Ол аата олох үчүгэй диэбит. Батта. Олох үчүгэй тыыннаах дьиэҕэ түбэһэн бараммын билиҥҥээҥи да онтуобун кыам восстанови гыммакка сылдьабын. Биэрбэккэ сылдьабын. Күлүүһүн эрэ биэрбиттэрэ дии. Уох ты олордоҕун дии. Уонна үөрэххэ баран бараммын, онтон кэлэн олорон бараммын кэргэн таххан Дорожнайга икки оҕолонон бараммын ол хоспутугар баппах буоламмыт. Дорожнайга кыра дьиэ таххан олордохпут дьэ. Ол олороммут аны үсүһүн оҕоломмуппут. Инньэ гынан өссө кыараҕас буолла. Ол кыра дьиэбит. Оттон бэйэбит чааһынай дьиэ туттан бараммыт дьэ мас кэрдинэн иҥиннээн манна уһаайба ылан олоробут. Иккиэйэҕэ тахы кэппиппитэ. Маспыты иккиэйэҕэ тахы. Мин дойдубар. Уонна ол туохтан доруоһунайдар көмөлөһө тырахтарынан иһэн маһы киллэрэннэр. Манна бэйэбит устуруустаах Оччолорго электрическэй устуруус диэн суох. Оннук бо. Маннык утарыта олорон дьэ. Үлэ бөҕө. Үлэ бөҕө этэ. Аны эрбиин буоллаҕына электрическэй эрбии суох. Дружба 2. Иккэтиттэн. Иккэтиттэн. Эмиэ утарыта турар. Эйиэхэ миэхэ диэн да. Оннук диэн. Онон бу дьиэ олох сиилэбитин ылбыт дьиэ турар. Эмиэ. Наһаа үчүгэй диэжиттэн олох улахан киэҥ-куоҥ батта. Наһаа үчүгэй дии. Онтон Бэйэҕит илиигитинэн атаххытынан оҕолорбут буоллаҕына манна оскуолалар оскуолаларын бүтэрэн бараннар дьэ билигин онно-манна үрүө-тараа бараннар уже билигин бэйэлэрэ эһээ-эбээ буоланнар олороллор. Оннук ээ. Билигин да Үс үс оҕолоох этибит. Биир кыыс, икки уол уонна сиэммит түөрт этэ. Биэс сиэн. Биэс буолла. Биэс сиэн. Биэс сиэн уонна хос сиэн. Түөрт. Ааҕыма, ааҕыма, өссө да элбии торохторо Хос сиэн түөрт. Өссө даҕаны кэлэр перспективелэр. Баай эмээххин. Оттон эмиэ. Соҕотох бэйэтэ 12 төгүл. Оттон наһаа үчүгэй дии. Батта дьоллоох. Онтон пенсия таххамараммыт дьэ бу уулуссабытыгар лесной түөлбэ диэн олохтоммута. Бастаан түөлбэ диэн этэ. Онтон билигин аны тос лесная диэн. Тос диэн дьэ. Аан бастаан тос лесная буолбут уулусса тугар түөлбэлэбэ Аны билигин кинилэргэ биһиги бочуоттаах бочуоттаах олохтооҕунабыт. Онон уопсайынан хайдах эрэ бэйэ-бэйэни таптаһан дуу, илиибэтэр олох уважение кинини көрө сылдьарга, көрө сылдьарга да эбээт. Уонна кыра уола хайдах эрэ таптатар Өттө. Мин онно хайда эрэ туохтаахпын быһыыта. Улаханы хайда эрэ улахан сөбүлээбэппин курдук. Ото кыраны кыра оҕо курдук оннук туохтаан олох. Тоҕуна наһаа кини общительнай туохтаата. Ону бурдук баара холобура. Манна тиэмин ийэбэр көрдөрдүм. Оннук тиэгинэ эти кыратыын диэбит диир. Кэнники, онтон кэнники Ольга диэн аната туохтуур көмөлөөр хайы төһө кыалларынан туохтуур да барытын ол мин эмээххини кытары этэ куруук күлүлэһэ диэн. Онтон кэнники этэрэ эн кинини кэргэн ылбатаххына мин иһин оҕону оҕобунан ааҕыам суоҕа диэбитэ. Онон кини уорсана биһиэхэ эмиэ улахан тугу биэрдэ олоҕу салҕаан үчүгэйдик диэн. Онон ол иһин билигин ол ол туохтаабыттан ийэм эппиттэн биһиги бу бэйэм биэс сыл бииргэ олордубут. Онтон ханна барыай олорор олордоххо кыратык мөккүөбүт. Өттө ол ханна баҕар семья баар. Хайда барыта үчүгэй буолуой? Ханна бар сыыһа туттаах хайаанныга. Дьэ уорсайынан бу Ольга наһаа үлэһит, дьиэҕэ мээнэ хаамтарбат даҕаны. Таһырдьа киирдэххинэ барыта атаххын уһултан атаххын көрөр ааманнай. Туох да дьиэтин кититиэн баҕарбат. Кини уорсайынан бэйэтин кыайар үлэтин кини тугу да эппэккэ эрэ үлэлиир. Онтон кыайбат өттүн дэ мин толоробун. Чэ уйут аһыыта оннук маннык муус улуутаа гин. Онноор иккиэн тиэмит муус ылар этибит. Онно улахан моойу мууһу ылан биэрдэхпинэ ону анньан таһаарар экен. Ону кыччаччы. Ону атын сидэр уолаттар көрөннөр күлэллэр үһү. Бэйэтэ саҕа мууһу анньа диэн. Да, ол Төһө кыалларынан куруук көмөлөһө сылдьар. Уоссанан бэйэ-бэйэттэн бэйэ-бэйэҕэ үчүгэй сыһыан уонна бэйэ-бэйэбитин үчүгэйдик убаастаһыы ол наада. Оччоҕуна уһуннук киһи олорон сөп эбит. Онон биһи бачча сыл олорбутун хайдах эрэ мин сатаан аҕааппын. Баччаҕа тиийдим дуо диэн. Туох да сүрдээх үчүгэй. Все-таки билигин даҕаны убаастаһыы ханна барай? Таптаһыы диэн улахан сыллаан ылабын. Таакаан ону элбэхтик ылаатахпына кыыһырар ээ. Тохтоо, тохтоо. Кыра оҕо дылы диэн. Мен хоруй дьээбэлэн киндэ гынааччыбын. Ону кини утарбат. Уостача бэйэ-бэйэҕэ уважение наада эбит хаһан баҕарар.